arkadaşlar bugün sizlerle Bandicam'i nasıl fulleyeceğimiz ve onu 10 dakikadan fazla video nasıl çekebileceğimizi göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi game.tr ve www.bandicam.hotmail diye bir linke gidiyorsunuz. Alttan açıklama kısmına vereceğim linkini. Oraya girdikten sonra aşağı iniyorsunuz ve Bandicam Creating yapma link burada diyor. Onun altında Bandicam Keymaker diyorsunuz. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Bilmiştim önceden. Böyle yapıyorsunuz. Kursor'u göster diyorsunuz arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Yani böyle yapmak sonra mı? Hem böyle yapıyoruz arkadaşlar. Hemen. Mesela burada benim böyle etotmail.com yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra zaten kendi kendine oluşuyor. Bandicam'i kapatıp açıyorsunuz. 10 dakikadan fazla video çekebiliyorsunuz ve şuradan sizde kayıtsız yazıyor ya. Orada kayıtlı yazıyor ve artık 10 dakikadan fazla video çekebileceğinizi anlatıyor. Mesela bir de şey göstereyim hemen bu videodayken. Bandicam'de videoda sesimizi nasıl yükselttiğimizi. Arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Yani şu sese geliyorsunuz. Hoparlör yazan yere. Kayıt aygıtları diyorsunuz. Açılıyor. Burada arkadaşlar mikrofon diyorsunuz. Burada genel, dinle, düzeler, geliştirmeler ve gelişmiş var. Bu gelişmiş o kadar gelişmiş önemli. Geliştirmeler o kadar önemli değil zaten bunlar bende kendi kendine oldu, ben yapmadım. Zaten genel bunlar böyle bildiğinizlerden. Yine de işte bunları nasıl dinleyeceğimiz yerden. Arkadaşlar mesela şu anda benim sesim az geliyordur. Az kısık geliyordur. Yine kısık geliyordur. Şu anda çok kısık geliyordur. Ama şu anda yükselmiştir arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz mesela ben böyle yapacağım. Böyle yaptığım zaman zaten şu an sesim size kısık geliyordur. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Siz uygulama basıyorsunuz. Sonra tamam diyorsunuz. Buradan da tamam diyorsunuz. Ve arkadaşlar Bandicam'i kırık yapabiliyorsunuz ve Bandicam'de video çekerken sesinizi bu şekilde anlattığım şekilde yükseltebiliyorsunuz. İzlediğiniz teşekkürler. Metin kanalına abone olmayı unutmayın. Metin kanalı aşağıda linkte olacak. İzlediğiniz teşekkürler. İyi günler, yorumlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.